Na Serevou ena Viti FM, e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia ko na Viti FM 92.2 FM, noda gauna tale tu ni vuku ni kena dau mai voqa voutaki na noda veisere vovou eso ka ra dau biuta vata mai na veimatasere ena noda vanua, era dau mai vakasikataki ena veiyakavi, e rauta tiko ga qo na veimanawalu, ena veisiga Tusiti kei na siga Lotulevu, e dau qai mai vakasikataki kina ena 9 na kaloko. Ia, da vakavinavinaka kina vakalevu i Paradise Beverages Tribe New Look in a Can. Ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda, rawa ni bau tokoni tu kina dua na gauna oqo me baleti ira na noda veimatasere. Qai siga levu nikua me qai lai yacova toka mai na yakavi oqo. Da raica tiko na nodra sa tekivu gole na veimatasere oqo ki na veivanua duidui era sureti kina, me ra lai vakaitavi kina, me baleta tiko ga na kena nanumi tu na veivuvale era cavutu mai kina, ka ra susugi voli kina ka bucini tale ga mai kina na taledi ni dau lagasere ena noda vanua. Da raica ni ratou sa vakaitavi tu mai na muri na noda vanua na matasere ya, matasere, ratou duavata tale tu ga mai kei keda, vakakina vei ira tale ga na veimatasere eso era sa tekivu vakatara tu qo ena veivanua duidui era sureti kina ena siga nikua. Da vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages ena vuku ni nona nanumi ira tu na dau lagasere ena noda vanua, ena vuku ni tikina oqo, e. Dua tu na gauna me bau saumi tu, me baleta sara ga na vuku ni program oqo me baleti ira. Kena voqa voutaki ga na nodra veisere vovou eso. Ia, na bogi nikua na noda sere vou e sa na mai noda sere vou tiko ena bogi edaidai. Qo dua na nodratou sere, na matasere qo na Leba Boiyawa e Lomainasau. Da raica tale toka ga qo ni ia, vica toka ga na siga qo, na siga ga e nanoa, e sa qai mai tavoci tiko kina, mai interview tiko kina na iliuliu ni matasere e Tonia Junior Lote. Ena siga nikua sa na noda sere vou tu ena bogi vinaka qo, e. Au vakabula tiko ga yani, veikidavaki tale toka yani vei kemuni na sema tale toka ga mai qori ena Facebook page live ni Viti FM. Ena wase ni gauna vinaka qo ni sa votai tale toka ga yani kina. E me baleta tiko na sere vou qo, e. Da rogoca mada na sere vou qo. Leba Boiyawa e Lomainasau. Rosi ni Cabecabe ni Siga. Noda sere vou tiko ena bogi nikua, veitokoni tiko kina qo o Paradise Beverages, e. Tribe New Look in a Can. vou ena Viti FM, e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ena noda sere vou ena bogi vinaka nikua ena sala ni kaburaki qo na Viti FM, vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages, Tribe, New Look in a Can, ena vuku ni drau na veitokoni tiko vei keda ena bogi nidai me voqavoutaki kina na nodratou sere qori, na matasere qo na Leba Buiyawa e Lomainasau, Rosi ni Cabecabe ni Siga. Vei keda ena bogi nidai, e. Au vakabula tale tiko ga yani vei Joeli Liga, ena vuku ni nomuni sema tale toka ga mai qori ena Facebook page ni Viti FM ena bogi vinaka nikua. Na vakalevu na sema tu mai, tau, vakanuinui vinaka tale tu yani vei keda ena bogi vinaka nikua. Kena qo me nomuni. Sega na dodomo me vaka oqo, vinaka vakaniu ka sega ni vo. Vula cabe lo e lomaqu le. Ia, sa vakabula tiko yani qori vei Tako Lote, dou bula vinaka, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina qori, bula na koya qori ga mai Nakaulevu, Nasasa. Vakanuinui vinaka tu yani, Saunivalu Tukana, ni bula vinaka mataqali. Lusiane Raica, malo, malo, bula vinaka. Saimoni Kaukireo, malo bula, Fire Set Mana, dou bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina qori vei Wise kei Waqa e Funafuti mai Tuvalu. Bak Samuela, dou bula vinaka naita. Na vakalevu na dou vakatuka mai. Saimoni Kaukireo, ni bula vinaka, mai Dimau, Manoca, Nausori. Tai Bob, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina qori vei Sevuloni Ulunisau. Sema tiko ga mai Delaisaru mai Lautoka, e. Joeli Liga, isa. Me qai nanumi tiko ga yani kina vei kemudrau na sese toka ga qori. Lewa Naitege, nanumi tiko ga kina Ro Naitege, family qori mai Navuniasi mai Naitasiri. Watson FJ, cola vinaka, cola vinaka naita. Alpha Cha, ni bula vinaka, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka. Thank you for the best wishes and for this evening, e. Au vakabula tale toka yani qori vei Joel Escada. Bula vinaka, malo from Nasau, Mocelau. Malo, malo. Sakiasi Ravu Tugaga, na bula vinaka. Me qai nanumi yani kina vei iratou na ilawalawa. Ismac Juice ga qori mai Dakuivuna, e. Faranisese Viko, dou bula vinaka. Saunivalu Tukana, bula vinaka mataqali. E sa mai Nabulini mai Wainibuka. Nailago Margaret, isa, ni vinaka vakalevu mataqali. Tupeni Bukatatanoa, bula vinaka, me nanumi yani kina sese qo na vakayacori tiko ga qori. Ena loma ni bai ni koronivuli e Tavua, qaravi tiko ga na soli, vakabibi vua na turaga na italatala ni koronivuli. Amelia Tuitai, bula vinaka mai Pika, Serne, Philip Frolo, Tuni, Benji, Rokua kei Mudou Simeli, beka ni moli. Me nanumi tale toka kina o Tevita Seru Raibe mai Navukailagi mai Gau, e. Jone Petero, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei Samu, Joji, Pita, Jone ga qo. Veinanumi tu ga yani qori na so ni Vunimoli, e. Senaca Tinaifi, tau sema sara tu ga yani qori mai Kalokolevu, na vuvale na Vunimoli. Tai Koroi, o Ivo, Mere, Una, Temo kei Ponipate, Kesaia, Jokaveti, Naco Larara, e. Dou bula vinaka. Joeli Liga, isa, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu tau na sema tiko mai ena bogi nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni, Joeli Liga, ena bogi nikua. Lusiane Raica, dou bula vinaka, me nanumi yani kina mai Kabara vei Rosi, veitacini o Duri, o Digitaki, Talatoka, o Vuli kei Liliane. Vinaka vakalevu, mataqali na sema tiko mai Kabara ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou. Ilaisa Ravanua, dou bula vinaka, Varau Davo, Job Mataka, tekivu 7 ni mataka, Matavau, Korovuto. Isa tale ga, ratou mai Natoaika, vuvale nei tamai tuvuna, o ratou na lewa sena mai Naiborebore, Tailevu. E, Joeli Liga, Davo qori. Ii, Simeone Dreli, e, u Max. Vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai na bogi nikua. Joeli Liga, tau me baci sega ni macala. E, Keli Baleigau, dou bula vinaka tau. Vakarorogo tiko ga mai Waiyavi, stage 5, mai Lautoka. Me qai nanumi ga yani kina qori vei ira kece na lewe ni koro mai Nukubolu. E Savusavu, vakabibi ga vei iratou na matavuvale na colata na vanua, e. Faranisese Viko, dou bula vinaka, vakakina vei Jamini Rokomatu, cola vinaka. Ni cola vinaka mai Malolo, Simone Dreli, koya ga mai Cootamundra, mai New South Wales. Ni bula vinaka mataqali. Joeli Liga, English vadomobula. Ko qo tatakoso ga vei ko ti cake. E veidoleyaki ira. Sa vinaka na kete, dou bula vinaka, me kena veiganei kina qori vei Netani, Kemi kei Rafaele e Wagga Wagga, Australia. Dou bula vinaka. Marika Nabiri, dou bula vinaka, yadra muni tiko ga qori na TFL e Seaqaqa. Loma yani vei ira kece sara na lewe ni vuvale na Grid Security e Viti, e. Le dua na qavuqavu totoka, isa, vakanuinui vinaka i taciqu. Vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai veitokoni tu mai ena bogi nikua. Kemueli Vukiono, bula vinaka, me kena yani mai kina vei Tai Liva kei Meresiana Walui, tiko ga qori mai Lautoka House. Egi Mataitoga, dou bula vinaka. Me qai bau nanumi ga kina o ratou na sosoqo tiko ga qori e Lepanoni, o Meroni, Sera kei Rachel, e. Le dua na qavuqavu, malo, e. Sa wawa tale toka ga qo. Vakanuinui vinaka yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua, vakakina vei kemuni na sema tale toka mai qori, qai namaka mai na noda yawa ni na botiboti ena dua na gauna lekaleka.